Oh, se me incendia mi bombón. Chihuahuas. Ya. Abuelita, esto es para ti. Bombón a la calcinada. ¿Tú tienes ahí salchichas? Sí. Sí. Fogata en el patio de la casa. A ver, hijo. A ver, ¿tú qué te estás comiendo? ¿Bombones? Pues esperemos que por dentro todavía esté bueno este.